Sure. Ngayibetha loo ndoda. Yo. Iwe iphakathi. Yebo basithukani lapho ngathi ndiyabanda. Iwe iphakathi. Iwe futhi isiphumele iphumile iveke emvukeni. Ndingazi kuyajoka ndingawuyeka umjololo 2012 uyaxoka soze. Iyenze emva loo nto iwe iphakathi futhi iziphumele rive ishabu reverse. Yenziwa yintoni loo nto 2012? Ubamba lona reverse ngilutya ipetrol ngikuxaka mntana. Yenziwa yintoni loo nto? Andambona 180 ka reverse. Kuba igazi lenu lingadibenanga mbasa. Oh, ayidona. Hey, inoba into. Hayi shut down nono. Yo, uyageza MK. Akangeni wani kungena reverse. Ofike lapho ngose sebezohamba eqheba kwabanye abantu. Hayi lowa nje akavukela kwathi ngithini akasisho isizathu kuba ngathi ndiyayenza lento le. Hey. Lapho senizobheka kakhulu abantu. Hayi. Umuntu ngekazifune naye iqala konke abantu thina sibadala xa sisenza iward shuma namagxa yi. Hayi. Enye yenzakalele ukhona omnye umuntu bendibana naye apha. Hey, ibisithi xa ngiqala ndimbamba nje hayi isho kuqala. Ikhabe fresh Erasmus. Yazi kwabanye wena bra yenze ngoba kwabanye hayi kufuneka side sibambane hayi kulowa sebambana. Erasmus kwabanye iyenzeka. Xa uzawucinga omnye umuntu phezu kwami sube ndibanda. Erasmus. Erasmus iyenzeka into yoba kwingxaki yantoni kalo MK. Ngobani obhuti ngubhungisi uzofuna uyapha kumiswa kwesixhosa wena uyofuna itshintshi kwesigulini ayigoli. Ayenzeka wena sisilantu uvese nje ube shut down nje ngedubu lapha ngaphezulu. Hey, ngelihlehla. Hayi uyaxoka man MK suka. Ayenzeka mntasekhaya. Iyafana la nto. Hayi akho. Iyenzeka la khotho. Ayenzeki loo nto xa mhlawumbi xa ungaduchame mhlawumbi. Noba yintoni. Sisi. Ngelinye ixesha kuba kukho into ekhe yafika mhlawumbi engqondweni kum okanye mhlawumbi kukho into ibikhe yasixabanisa mhlawumbi thina sobabili. Iyazi uba ifike loo nto iphezu kwakho mhlawumbi ikhona ubukwenzeka phakathi kwam nawe. Yeah. Yenzeka sekhe ndabhuda ngenye indoda ukhwenye phezu kwami. Cabanga iyawa ke lapho. Uyayiwisa lapho. Ikati yethu endala unomziyo nyawo. Wanyani guys ngixelele. Andiyazi kwenzeka ntoni no andithetha inyani andixoki. Yo zangaphinda abe right tulo mfana lo zasifanele hayibo Tommy. Ngeke ndibe right nami. Hayi nama ndiyazi kwenzeka ntoni last bond ndavele ndabizwa. Yo kodwa izawuba right ngakwami. Oh. Yo. Hayi hayi. Hayi self-esteem yomntana shem. Yazi Erasmus wekuleni uyithethe iyenzeka uba iqine ebhuti saphuma bendlini yomthatha iqinile imile nqo. Abanye abafuneka ude umnantsike uyohasi. Hayi ba uyuza kusemanyaleni apha sisi ndilost wese andinayo nendoda sendinxase last born lo hayi uza ndi straight mna. Uyabona ke Thixo. Last born yabona ezinye izinto singangazihoyi nje but umsebenzi wazo omkhulu ikhondom kwakufanele ivalele kakudala lento ingenzeki kulo. Yabona yayisetshenziswa apha ngengekho umuntu nje. Into so njengalo ndingandiva ndithethwa ngulo muntu apha kuthi kusemanyaleni apha sindilost noba ngasemanyaleni kodwa ndi straight mna madoda ndifuna uqobo lwayo ndifuna idudu MK kuthiwa into esisikere akho semanyaleni apha sithetha izinto ezenzekayo andinamanyala ngaphakathi mani le nanke abantu utsho uyuza uyaxoka ndicinga indoda
lo lasibhoni xolo nawo lo mntu ubhalayo ndiphendela mntu ubhala ngeyuza phezantsi bhuti jonga naku Oh, uerasmus hayi, uerasmus Nkosi ngena mntu sishumane ke kule phani engazange ava kuthiwa uzimile iwesi ke zikhona iipaneli zabantu abacocanayo apha ngekayotshona pha Jonga yakhe uzolo ngasakufuna zezona zona ezinto. Yewethu khona ii-panels zezimanga ndikuxelela apha. Zezona zona ezinto. zikhona iipaneli zomgcogcwana wena uhundela Kwenye ndangena ngemisteyiki emkhini ndazibona ndiphakathi kuthiwa masiyoqhalisana kuWhatsApp. Ndaphuma fast khona yaniqhela. MK ya uthe wakhala wena lasibhoni uyathanda nje uzixhukisa. uyabona wena MK abantu bangosisi ufika belentoka nje ubone umuntu ongusisi ubone uba because yazi nawe umuntu ongubhuti uba ubhekane asibheki Hayi mabheka. ingqondo yakhe uba njani thina sijonge ishape yakhe mhlawumbe ufike umuntu unama-hips ume kakuhle ubone mhlawumbe umile njengolasibhoni ubone namabele ucela uthando kuyivume first day niye endlini uyafika umuntu Ujace njengolasibhoni, ujace kanje ulasibhoni. ufika umuntu ongusisi endlini athi sicela sicime i-lights